Daim video ntawm no kuv yuav los qhia txog plaub txoj hauj lwm uas tias koj tsis xav kom nkim koj lub sij hawm ntau ntau mus yam uas tsis muaj nuj nqis. Yog hais tias leej twg xav paub thiab los saib kuv daim video ntawm no tag koj thiaj li nkag siab hais tias plaub nqe ntawd thiab plaub txoj hauj lwm ntawd nws yog dab tsi. Nqe thib ib ntawm no, cov hauj lwm uas nws tsis tseem ceeb rau koj, nws tsis maj rau koj. Xws li hnub no koj mus ua ib yam dab tsi los yog koj yuav tsum tsis txhob mus ua cov hauj lwm uas nws tsis tseem ceeb no, yog tias koj yuav tsum tsis txhob maj mus ua cov hauj lwm uas nws tsis tseem ceeb ntawd. Yog hais tias koj pheej mus ua cov hauj lwm uas koj maj ua thiab tab sis nws ho tsis tseem ceeb rau koj ces thaum kawg yuav ua rau nkim koj lub sij hawm ntau tshaj plaws thiab yuav ua rau koj tsis tau ib yam dab tsi ntawm uas koj txoj lus uas koj ua ntawd. Nqe thib ob ntawm no, cov hauj lwm maj tab sis nws ho tsis tseem ceeb rau koj, nws ho tsis pab tau rau koj lub neej kom nws zoo tshaj qub no tuaj ces txawm hais tias yuav maj npaum li cas los yuav tsum tau los muab tso cia es tsis txhob ua lawm thiab. Yog hais tias thaum koj twb paub hais tias koj txoj hauj lwm ntawd nws tsis tseem ceeb rau koj tiam sis koj ho maj maj mus ua ces thaum kawg ces koj yeej yuav tsis tau txais uas yam uas koj nqis tes mus ua ntawd thiab. Yog li ntawd tsis txhob maj mus ua cov hauj lwm uas nws tsis tseem ceeb ntawd. Nqe thib peb ntawm no, cov hauj lwm maj thiab nws tseem ceeb rau koj. Yog hais tias hnub no koj yuav maj maj mus ua ib yam hauj lwm uas nws tseem ceeb rau koj, yog thaum koj paub hais tias yam hauj lwm ntawd ne nws yog yam uas nws tseem ceeb rau koj thiab yuav ua rau koj lub neej nws zoo tshaj qub no tuaj thiab yuav pab rau koj lub neej kom nws zoo tshaj qub no tuaj ces koj yuav tsum tau los maj maj ua yam hauj lwm ntawd thiaj li yuav pab rau koj txoj hauj lwm kom nws zoo tshaj qub no tuaj thiab thiaj li yuav tsis nkim koj lub sij hawm ntau ntau. Nqe thib plaub ntawm no, cov hauj lwm tseem ceeb tab sis tsis maj. Nqe thib plaub ntawm no, ua ntej koj yuav mus ua ib yam hauj lwm dab tsi nws tseem ceeb rau koj lawm ces koj yuav tsum tsis tau txhob maj. Yog tias thaum koj muab maj rau lawm ces muaj qee zaug koj yuav ua tau yuam kev thiab. Li ntawd thaum koj twb paub hais tias yam hauj lwm uas koj yuav mus ua ntawd nws tseem ceeb rau koj lawm ces koj yuav tsum tau los saib kom nws zoo koj mam li nqes tes mus ua ces thaum kawg koj thiaj li tsis ua yuam kev. Yog hais tias peb tsis xav kom nkim peb lub sij hawm nws ntau ntau ces peb yuav tsum tau los mus ua cov hauj lwm uas nws tseem ceeb, mus xaiv cov hauj lwm uas nws tseem ceeb. Thaum peb ua lawm ces nws yuav pab tau peb kom peb lub neej nws zoo thiab nws yuav pab tau kom peb muaj txhua yam ces peb yuav tsum tau los mus ua cov hauj lwm ntawd es nws thiaj tsis nkim peb lub sij hawm ntau ntau. Peb yuav tsum tau siv peb lub sij hawm txog li 40 mus txog 70 feem pua mus ua cov hauj lwm uas nws tseem ceeb, nws yuav los pab tau rau peb lub neej kom peb lub neej zoo tshaj qub no tuaj. Tsis txhob siv koj cov sij hawm ntau ntau mus ua cov hauj lwm uas nws tsis tseem ceeb. Yog thaum koj siv koj cov sij hawm tag tag mus ua cov hauj lwm nws tsis tseem ceeb ces yuav ua rau koj ua tsis tau ib yam dab tsi thiab lub sij hawm nws yuav dhau mus lawm ces yuav tig tsis tau rov qab. Yog li ntawd hnub no ua ntej tshaj plaws yuav mus ua ib yam hauj lwm dab tsi ces yuav tsum tau los xaiv, yuav tsum tau los mus ua cov hauj lwm nws tseem ceeb los pab rau koj lub neej, mus ua yam hauj lwm uas nws yuav los ua rau koj lub neej kom koj lub neej zoo tshaj qub no tuaj, mus ua cov hauj lwm uas nws yuav pab rau koj txoj hauj lwm uas nws kom nws zoo tshaj qub no tuaj, pab rau koj kev lag luam, kev khwv noj khwv haus kom nws zoo tshaj qub no tuaj, es thiaj li yuav mus txog koj lub hom phiaj sai, thiaj li yuav caum cuag koj tus npau suav kom nws ceev tshaj qub no tuaj. Yog tias thaum nej los saib kuv daim video ntawm no tag thiab nej los noog plaub nqe ntawm no tag lawm nej yuav xaiv nqe twg? Yog tias leej twg paub ntau tshaj no thiab ces sau ntawv rau hauv qab no rau kuv paub thiab. Yog li ntawd peb mam li los sib ntsib dua, thov sawv daws nyob zoo.